Chengi rizakha puila dofani boat jotowui 102 achuk thayo boat ongi tongkha tini boat chengi rikheno social media tui khlai ha kotoni lukurokni phashing saklaikha মন্ত্রী বক্রক নরেন্দ্র মোদি kaisa eba kainiya kaidok kok bai tongkok song lukurokno boat rwnani bagwi kobokmwng khlaikha মন্ত্রী বক্রক jotonono record ni haike boat rwnani bagwi kobokmwng khlaikha English Hindi Tamil Marathi Banglate Asamiya jotoi no kaidok kok bai shakni ex handle post khlaikya মন্ত্রী বক্রক kaini chisa hastete kendro naikoljak oncholo puila dofani boat ongnai phasalo kai chisa hastete kendro naikolnai oncholo no puila dofani boat ongai thangnai tei kaichi hasteo ulo boat naharjaknai lai thanai 2019 bishiwo kaitham kendro ni logi 102 achuk thani bishingo kaibri chibano kplai angkha BJP naikolnai NDA notice ni kaichar hasteo kbangma boat mani kplai angkha borok notice Bharat Manipur ni phashing naikoljak jotono phiaba chongmari commission Manipuro kaini dofa bai khlai boat nahana ni goshimung naharka Manipuro hamya patimung patia tui krak shep naharjaka joto boat rogono rejaka kendro shenkrak bodol rokno Bureau Report Kok Khorang